Jotono sajna kaham. Kaisa belai kheno urgent saklaimung. Khajani chini takhuk tei bukhuk Tipra Mothani joto warriors rokno. Norok jotono saimano thanai 12 tarik chini ADC chongmarini yagulo 17 tarik lekhamung wngkha. Oli lekhamungni paimani uklogo chwng nukha, chini Tiprasa BJP khainairok kwbangmano nok huk yakarwi Agartala wngya khe ba bishes khe Bhagat Singh rogo borokno thangmarok nugo. Je borokni kunu nok swbaijakya, bongno kebo hoi hai hinwi sanaibo kwrwi, borokbo chwng hai kheno nogo tongbaio, jotono kaham kwrwng khaino. Kintu tini kaisa nukjakha, sorkarni kaisa oro kagoj sokphaikha chini most urgent hinwi, chini block rogo, tosil office rogo, DC office rogo, je 34 jona BJP samung tangnairokni nok huk swbaibaikha, borok tongnani chanani nok kwrwikha hinwi borok kaisa false borok list rwkha, Bhagat Singh o tongwi. Abono inquiry khlaidi hinwi DM, SDM rok order rwjakha. Tini oro o kok satai kwlaio. Khana jehetu inquiry wngnai, tini horogo borok nijini nok swbaiwi mano. Niji nokno swbaiwi borok o je phaida o rang manani bagwi omo hai rok khlaimano nok tini nukkhana Chelikholani gothana Boxonogorni MLA Tofazal bo niji MLA niji phaiwi khoroksa BJP nok swbaiwi abono photo buwi mukhyamantri no aro tlangnani bagwi borok time tum rwlaijak. Jokhon elakani borok sai mankha, bini nok swbaijak yawino soyong MLA thangwi jokhon swbaikha, aboni pore kwbangma photo toto buina rwkha. Yagulo montri okra Manik Saha thangliya. Je wng tongmani jotono natok, omo kunu mote wngya tei, tai chini o BJP takhuk chwngno ang koina muchungo. Norok bujakya, ono bujago, nok swbaiya, ano swbaijago. Mo hai khe no norok jodi tatal sawi chwngno dunam khai khe, kintu chwng bo nokni birudde thana o case rwnai baidho wngnai. Elaka o santi tabuk tongkho. Lekha paimani pore tuktak aswk kotor kunu gothona wngya. Chwng pura elaka guriwi kunu BJP bangthung, CPM bangthung, IPFT kebo bai kebono butok khai di hinwi chwng wairi wai chwng sai tongo, tabukbo sai tongo. Aboni bagwi aro tei kunu mungsa wngnani kwrwi. Boni bagwi jotto elakani borokno sabdan, o borok tini horo thangwi nijini nok rok borok swbai mano. Hambai.